Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ der subscribe. Ɛ nir malä kɛ nhiam, ɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV, ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac mi ca lat kumɛ United States, ɛ kɛ kui̱ South Sudan. Ɛ ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ, ɛ min te rɛy wec, ɛ kä United States, ɛ kɛn ni ci lɔcdiɛn cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ, ɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn lät South Sudan lät ɛ kui̱ny gui̱ni kɛ jɛ, ɛ kɛn ni kui̱ny gui̱ni mi lat kɛ South Sudan lat kɛ jɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiɛth lɔcda, ban lɛr ban jɛ kulɛ liŋ agɔaa, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi kɔ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ ruacdan ɛn ca lat ni tin kɔn tin la kumɛ United States kɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni mi dan lat kɛ rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat in nɛnɛ, ala US Deputy kiɛ kuɛɛrɛ rɛwdɛ mi la Secretary duŋ State kui̱ Bureau Population, Refugees kɛnɛ Migration, ciek mi cual kɛ Elizabeth Campbell, cɛ lar in nɛnɛ jɛn ni wec dä jiäk lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kumɛ South Sudan, mi kään rɔ rialikä, kɛ kui̱ kueny, mi ŋa̱th kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱n dee jɛ la̱t. Kɛ ɣöö kueny gui̱n go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee ram mi lɔr, kä dee tekɛ cuŋ bä ti dee la̱t thi̱n ce̱tkɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ luɔ̱th, nɛy diaal kɔn ti rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn pay wɛr wä bee ruɔ̱n 2024. Jɛn dee kueny gui̱n ɛmɔ dee jɛ la̱t, thil rual, kä dee jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔ̱ɔ̱ŋ, ci ruac mi ci jɛ la̱t, you know. Kä National Security Council la Special Assistant kä President kɛnɛ Senior Director, kui̱ Multilateral Affair, George Black kɛnɛ Campbell, cukɛ wä kä Juba kɛ cäŋ kɛ 16, wä kä cäŋ 14 kɛ pay bärɔw mɛ. Kä cukɛ rum kɛ kuäär Salva Kiir Mayardit, kua̱r kumɛ tin di̱t tin kɔ̱kiɛn, nɛy ti cuŋ kɛ kui̱ ji̱ wec, United Nation, kɛnɛ nɛy tin lät kɛɛl kɛ ji̱ diplomatic, kɛnɛ buɔ̱n ti lua̱k kɛ naath. Cu kɛn gua̱a̱th in cieŋ, nɛy tin ci rɔ bar thi̱n kä Gorom Guilba min te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba. Ala ci kɛn jiɛn kɛnɛ nikɛ bendiɛn kä United States, cu kɛn go̱r nɔ bi kɛn gua̱th tɔ bikɛ jɛ kɛ President Salva Kiir Mayardit kɛnɛ la̱t kumɛ diaal tin di̱t. Kä bikɛ wä bä kä kɛm dan ɛn te naath thi̱n rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bi kɛn ta̱a̱ dan cieŋ kɛ naath bi kɛn ɛ guic. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö South Sudan go̱r ɣöö dee kua̱dɛ kuany, ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ ɣöö dee nɛy diaal ɛ tɔ̱ dee kɛ luaar. Kɛ ɣöö jɛn mi ja̱ŋ nɛy diaal kɛ ɣöö bikɛ tekɛ refugee camp, thilɛ mal mi ben. United States cɛ lat ɛn ɣöö cɛ lɔcdiɛn cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi ci rɔ rep kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ kueny mi thuɔ̱k kɛn mi bi mal ku la̱t nööŋ. Lo̱th kɛn jiɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö kɛn kumɛ South Sudan kɛn rɔɔdɛ rialikä. Cɔl ni buɔ̱n diaal ɛn ɣöö bikɛ rɔ mat, rɛy ruac, kɛ ɣöö, dee mal dee ri thi̱n. Kam kua̱r in kɔn te rɛy wec kä Juba, kɛnɛ ruacdan ca wä la̱t, la Tumaini Initiative kä Kenya. Kɛ ɣöö ɛn mal ca wä la̱t kä Kenya ɣöö dee naath dee kɛn tekɛ mal kamnikiɛn. Kɛn nɛy ti kɔn go̱r kɛ lo̱ŋ dee te mal, kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r, kɛn nɛy ti kɔn la politician. Cikɛ ji̱ wec, ji̱ wec thilɛ kɛ riɛk, riɛk tëë kä kua̱r, kɛn nɛy ti kɔn la ko̱r nööŋ kä bi ji̱ wec bikɛ bi li̱w. A jɛ ruac ɛ cɛ lat rɛy ruacdɛ. Cɛ lat gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. Jɛn ɛ nhɔak ɣöö bi naath te rɛy ruac ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ mi nyuɔth jɛn ɣöö ti naath kɛ nhök rɛy kumɛ kä. Kɛ ɣöö ba tin diaal go̱o̱r kɛn ɣöö dee lat, ba kɛ lat agɔaa. Kä bi nɛy diaal bi kɛn lo̱ckiɛn bi kɛn kɛ lat. Duɔ̱ɔ̱pdan ma na rɔ̱diɛn kɛ jɛ ɣöö dee South Sudan derɛ cuɔ̱ŋ, kiɛ derɛ tekɛ mal. Dee kɛn kueny gui̱ni agɔaa. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ cuakɔ diɛɛr, kɛ ɣöö mi kɛn South Sudan kɛn kɔn tekɛ mal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee, nɛy ti kɔn ti la ji̱ South Sudan dee kɛ rɔ mal kɛ jɛ kiɛ dee kɛ kueny gui̱ni la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn nɛy diaal kɔn la kua̱r in rɛy wec kä South Sudan, kɛn nɛy diaal kɔn, ti la buɔ̱ni tin ca kuany rɛy wec kä South Sudan, diɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee kueny gui̱ni dee jɛ la̱t agɔaa, thil riɛk, kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mal kä mi gua̱a̱n ɛ jɛn. Ruacda kɛ cäŋ kä 5 kä pay bärɔw ɛn ɣöö ba yio̱w ti ti̱n ba kɛ rialikä, ala yio̱w ti million 57 dollar ti lua̱k kɛ lua̱k kiɛ lua̱k kɛ naath rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ kä dee rik diaal kɔn tin tuɔɔk rɛy wec dee kɛ wä kɛ mi wuɔc kɛ kɛ. Ɛnɔ. Amɛn ruac yɛ ca lat kɛ cäŋ 18 kä pay bärɔw mi ca lar a kuäär US kä United National ni Linda Thomas Greenfield. Cuɛ pek yio̱w diaal tin ca ka̱m raar kumɛ US, kɛ gua̱th thia̱k ɛnɛ, ala yio̱w ti cop kɛ ku million ti 294 ti ca ŋun bä ti ca ka̱m, kumɛ South Sudan. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö dee yio̱w dee rik diaal kɔn la̱t kɛ rɔ rɛy wec kä South Sudan dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ pek luäk kɛ naath kɛɛliw kä US kä South Sudan, ni mëë cɛ rɔ moc kɛ cuɔ̱ŋdɛ, cuɛ leny ni billion ti kur da̱ŋ bärɔw ti ci kɛn kɛ yuɔr piny kɛ pa̱ny ni kumɛ United States. Lo tëëk luäŋ mi di̱i̱t luäŋ mi ci kɛn yuɔr piny kim luäk kɛ naath rɛy wec kä South Sudan. Duundɛ South Sudan ɛ jɛn lo̱k bi mal bɛ ben rɛydɛ kä ruaadɛ. Jɛn da̱a̱n i̱ liŋ ni bia tëk mal.